Ti horen hoppo mankaxun ŋa kata kanun ŋa i gaɲe, i di xonnun xelebu, i di xonnun panqa. Kura lemu li. Ɲaŋen pale na i xonnun xelebu. Kuɲinden ŋa Alla Akhenaton kamma. Kiti kutana xoore Misra wureranke no Misra yanqanten kamma. Alla kuɲinden ŋa xa kamma. I manka xooro hilli kubenu ga gaɲe horen hoppa do Rudamun. Ja kiti kutana ŋa na duŋe dangani, o arni o gajaŋe ke xibaren konno a dangani gajaŋe ga ɲa moxo be. A na ɲi o da xa gajaŋe kusu mugu, o da horen hoppu ga sekonŋo. O na ke mugu a xa meni, ke liŋeni. Kene gelli Akhenaton fasamtaxu ɲa yi. Amunitiyun, i xeno o gingunŋa, i da soron kari, i di ŋuɲi gono raga. Ello xa giri kamma, o di kari wujunun cero, o da sere gabe kittidu laga gelli mani gorunŋa yaxarun do lemunu. Sere ho gabi na buren po gabe do Misra kura lemun kittendi. O ɲaŋen palle o gadi itimo. O di tunka ɲugo laga o da in kolan kutuba ka kamma kura lemun cu yaxenŋa. O da in kolan xanari i mankara. An ga da gaɲo benu kita, an ga da du kine be ɲaŋa valeur lon. Ken bire higa be ano on xay konni, aya wase kundu. Nke ra nta mundana gajaŋen do sere kallen xibaru mugin tarondi. Nta kumunda. A na ɲi ŋa tu siri nanti Misra de i saxiraxundi, kenni horen hop do xotantaxu ɲi. A ga sondon kantaxunda xa xoten palle Misra ma yin kitene sasa. Awa xa xibaru mokku, kiti kutana gelli gajaŋen xibaren ŋa xa da kallen do sondon kantaxun xibaru ŋa ra. Sere daronte horen hop. An nan ce gajaŋe ke kamma ti moxo be an ga nta tunga ɲugo Akhenaton butundini. Belarus. An nan daga jikino o gajaŋin kolla xirse key miniye be ga tampe ke girnini bakkay. A hay. I hay. I kullahi lemane me i do ke nabure sugari. An ke ɲaxinti do ku noxon ka dinkanu yi. Ku noxon ka dinka haju na i lenga be ɲa na i ga. Kunu koni. Kunu koni. Kunu gelli Sahilin dun ko ɲa Hamidi Ganko. I gari le ɲa, yala kesu ille a ke to maxa na kiniya. Nke ya ŋayi nanti batanu ko xari len xobere yabo. Ti jonkon po gabe ŋa. Amunu alhala. An bononta kusoro alhala ŋa. Mananganto de mana. A hana, kuni xabidi gankoye soroxo moxo. A hillandi. I kunŋa, i sagallen kini Misra gelli Sina gam. Inda ho kitay wa a sawnu Misra hankamanu maxa. Xa sasa, Alla gadi jarabe ti kankoronŋa. Iri o nan xayi de mana. Xa Amunu ni Alla bannayi. Manna toro nandi i na burego tu naro i battanon biraden. Yabo, ganni Amunu ni bannaɲe. Ay sasa Amunu ti bannayi. O hibe ga ɲoma anda surago sere daronte. Ke yani Aminu xalisin konpen kilenŋa. A da noxodun xulaxun kine na toxon tato. A do ɲaxalindi na toxon tato. Ken ni ka ɲaxaliya. An ga to alhalle a da koy nanti na buru ɲame. O xoron daga. Ke ŋar daga. Annabi ɲimmu, i kunta bana. Allahu Taala a di gonu faso yigonu yigoyi. Nkisma. An na tu nanti Alla da annabi ɲimmen gabe ɲaxa an ke lenkane. Alla da ho gabe n keri n kane gelli annabi ɲimu ŋa lemme. Allah subhanahu wa ta'ala, a wa riini ho gabe xa xiri, n ke xa halle xadi. Nuhu, ken ni annabi ɲimme, n ke a di n kisima nabi kunni gelli Alla nabi menjaŋe ɲa, annabi ɲimmu ɲa. Yusufu do hon tanano, i kulli ni kun palle ya. Ken palle, Alla wa ni xifaru lagaren ke a toxon ŋa ni Ahmad. Ken ni n ke haba tugunne Ismaila renmen du banan be. N paba. N xibari. Kan nabi ɲimme siren ni dinanta alhalan. Kebe xifaranaxun ga kiɲene do ŋuɲen kara su yi. Alla kininda ken ŋa. Annabi ɲimme su yi. A na ɲa xirinda na i soron na ŋa. Misalen ke. N ke, a ni Alla di ŋa jibinna ke soro, ke, kana a na dun ko xiri. Xa ke annabi ɲimme war na na, a wa wajibi na Alla kiten kiɲandi do duna su yi. Ke ŋa na xifar lagari ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Manni Bunyamin ga mari? An ta tu nanti ŋa duku ba. Maxa sondon bi n paba. N pay da xiri. Allahu akbar. O daga, nan daga illen pata, a na ɲi hunci gaben tayi, xa o ma bicine ke hata, o ga ma hata wa kalla dullen maxa. N tampi, n ti ŋa tu mana honne, ken palle na daga n pabani. An ga tu Benyamin nan ta wa monda ko satu kiyen xidnen bira na libange. Maxa denga ga sondo minan kamma. Xa tanu hikurumbo ŋa ɲana, ŋa wajibi na lele. Ken peti de hon taxo Benyamin. Maxa hajuriti. An ga to an nan xa daga nan paba ŋa diya. Yabo, yabo, yabo. Ŋa to. Ŋa yan pay murno. On daga maxa dalle o do ko, haba maxa dalle o do ko. Yampi maxa n paba. Ŋa layidi ŋutanda nanti lenki halle. Ŋarini an ŋari ko sato. Geni ŋa na ri nangiri soxora ŋa ta. Elle, sondombiye be gin kamma an ŋa ri Yusuf fatalle maxo ŋa ɲana mungunu ke ŋa honne. Maxa ken xotondin kamma lemme. Elle Alla nda yampi maxa gelli ŋa na muru nan toroa. لا أنيس لي في غيبة يوسف غيرك. Nta mungunu Yusufu honnen, Yusuf gantare sere sun tin kedo hatana gantanke. Anke ŋa na inte ten ke ɲani ɲon kinten konden honne. A ɲana Yusuf xiden bakkinŋa. Ewa nati kaseti tamuro kabundi ɲami ala bi awnillah wa bi fadli. Lenkini alhadi ɲa sun xason tamundo naxato. Muhammadu, fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a bagan bagan taxu nan bugu Makka nan da taxu Madina, 1440 sine. Nan gemu men xason tamundo kabu ŋa Isa bangaye, 2019. O da kuɲinden canqi katta xa su kamanten ŋa, xa ga duna noxu sala asqa ilmamura. O wa murna Alla maxa, a no gemdi sahaba, a no batu kuraga, ke xasu barkante noxondi, a na kiselo tangay ɲa, a na fataw ɲa, a na lagar moxo sire ɲa daga no kisi lagar moxo burun. Arna saharo suhunundi, na kiselo tangay ɲa, na barkero boncongundi, na barkero lemundi, na barkero hiɲaxundi, na warjaxu ŋa sa. Hamido xammi ga sere su dina dingira dambe so, illa Alla gana haraxu na ɲa wasaya ya rabbal alamin. Noxur samme ga sere su, illa Alla gana a haraxu na ɲa wasaya. Ke kaseti noxondi, o na, ewa, duwa xerexerente mundu, miskinun do tampinto dangani kubenu ga, noxo samme noxondi gelli watteya, malla noxo samme noxondi gelli warjaxa xoteya, o na nduyi dangani tinnoyenŋa, Alla na haleɲi dangani wasaya, a do yuruwaya, a ni bugu baki noxo sammu ku noxondi, a na watunto ku wattun jara, a na miskinu ku xa haminun jara, na a haleɲi dangani yuruwaya, ya rabbal alamin. Ken di mo o da xa sukuɲi, o da xa mama. O na ti ke yani, tonŋundo gare ŋa na dalla hanqene, alghalabatu lil haqqi, tonŋu ɲa lagare xererunde. Awa, o da ŋari kan moxoni, battanu ŋa, i wa yi nan Yusufa yi ni gaja. Naburu xore be wujunu sikki sine ga kappa me, a munu batiran dangani. Soron ga te ku benu ɲaana, a do soron ga ku benu ɲaana Alla dangani, kuna ken canu i men noxon ka, i men noxon ka ɲa dangani. Ken di ma o da ŋari kan moxoni Yusufu ga yi na ken curagiya, a na ɲi a ma ka hawtu diya, a ma gajaŋe déclarer diya, a wa yi na ragiya. Wari ku ɲa ɲi, soron ga na ti wara naburu ku saw haqqatu, illi ku saw Yusufu manga sanane na sigi kane killen di. I na ti ken ni lantaxu ɲa yi. Yusufu wa yi ni i nene ta, Yusufu nta ri na sagiya, i da siri gabe sikka sikkandi. Onu daga sawi me kandi, kun moti i maxa. Onu da sawi me dingiranu ŋa, kun moti i maxa. Izan wa hakaza, onu ga sikka sikka, naburu ku warante Yusufu banŋe ŋa. Nge xa ke yani Alla da tonŋun bangandi. Sasa, tonŋun xura be su dangani, nanti Yusufu ga ɲi kebe kamma tonŋu ɲani. Wa hakaza, duna ke muɲen do sabarta, muɲen do sabaru. Ken ba ne yani siren. Yusufu ga muɲa ga sabari tunga ɲi wa ɲamunda na a ɲa ti wa sondon kan ta xoni gaja Yusufu tan jabari ko tawarni. I wi xele bunu. Xa har sama ɲame de. Battanu ŋa i ma i xadi pala buru ɲana me. Lagaru ŋa i warni sigi Yusufu do tunga ɲigon kane na guerre ni déclarer. O na ken xa ŋari waxati rin tondi. O na to kuda xa ko arno su wunun putu na wudo sahaɲo dangani mo ganda ke kaseti ɲama lew lew. Biiznillah subhanahu wa taala no golun cu xalasi Alla ye sunda. A na dingira dambe so daga sukuni o daga mama. O na duwa muru waxinu ndanga waxinu benu gado dema golle ke noxondi. Na wutu gelli, awa forfen xibare ŋa, wifen xibare ŋa, waxinu benu ga dema ndunga lakatoyi, no encourager, wa duwa murnu be su dangani, dangani ya rabbal alamin. Gana naburu benu bugana arna xeeri gabe sagi batten Alla ganta wuturan dura woni. Na kiselo tanganya no xa golle ke xalasi Alla ye sundangani. Alla sedinten na kebe ga sondomundi. O mara muru ti hotana saganta Alla Yesu. Ya ken noxondi hibe nda bugu kende o xanta balla kenga kenne Alla me fasamunta woni. O wa murno Alla maxa har sarno toxo xalasin killen kamma ma kota kebe kallen galloye. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى أن نلتقي في الجلسة ال20 بإذن الله سبحانه وتعالى. ودمتم بألف خير أينما كنتم. والسلام عليكم ورحمة الله.